Jichhux tataw sasin sapxarakïna, yasta jallus purxatt'awaraki. Aski jayp'ukipan arst'awayañäni. Walikiwa, hermano Freddy, anchhit ratuna visit'ir makat'anwayt, ¿no? Khaysa municipio de Irupana uksat, hermana Nancy. Aski urukipan, aski jayp'ukipan jumanakataki, ¿no? Ukhamaraki na arunt'awañ munaraktwa Radio San Gabriel. Wali askinak irnaqt'i, taqpacha aymaranakataki, jilanak kullakanakataki, ukatwa nax walpin jallallt'awaraksma, hermano Freddy. Aka programampisa, walikpinrak sarant'askaraktax, ukhama yanapt'aña, jilanak kullakanakar yanapt'aña chuymampi, ¿no? Entonces, naya provincia Sud Yungas uksat jutt'awayta, aka como Central Agraria de Tres Ríos, municipio de Irupana, Federación Lambate. Lambate tuqita. Sí, uksat jutt'awayta, entonces, y kunas unan preocupacionaxa utjixa thakhinuk tuqita. Aka mara maranakapiniwa wali, jan walïkiti thakhixa aksa Apaña a Plazuela. Wali tramo de Sepcam, uksaru, ukanki uka thakhi. Entonces, walipiniwa ichha marayamasa, janipiniwa kusäxit ukax, hermano, Kiko, Lambate, Curihuate, Central Curihuate, uksanakax. Walipiniw allthaptawayxi, entonces, janipiniwa sum mantenimiento utjirjamäxiti. Janiti uka ripiamiento, thakhinak askichäwimpi sarantapki. Alcaldía, subalcaldían utjiw mä palitap. Jani bastaxit uka. Jani bastaxit, ukatna alcaldía tuqinsa yanapt'apxitu. Sepcam yanapt'asinipkitu, pero atipxiw, atipxayasipxiw, porque derrumbenaka wali. Y wali precarioraki uksar, wali barranco. Cañuma, uksanak uñjanikisma, hermano Freddy. Wali barrancopiniw. Entonces, wali peligrosoraki ukhamaw sari, ukatwa naxa ichha wali sart'asipxaraki aka maymara. A ver, aka primer maranakatpachxa, janipini ist'atäpkti. Uksa tuqitxa, mineronak, wali regalí apantanipta, aksa gobernación. Y aka gobierno central uksar puriraki uksat. Y thakhixa, jan wali, aka Palca, aka 50 kilómetrokiwa aka Tres Ríos ukhakam. Ukax media horanak sarsnax. Palca uksat. Pata tuqinakarux. Pero nanaka tardapta casi 3 hora. Aka Curihuate, Central Taca, ukanakarus 8, 7 horan puripta. Uka janiw 100 jila kilómetrokiw ukat, ukan wal tardapta, uka wali sufrimiento uksa jilanakar aka Central Taca, Curihuate, uksanakarux 8 hora, 7 horanpin minüsanaka puri. Ukax kunats ukham purixa, wali thakhiw jan walïkit ukat. A ver, comparañän jist nanaka sapta, Irupanaruxa 4 horan puripxakta aksa lado, pero janira Irupanarux aksatxa, casi 9, 8 hora viaje. Uy. Wali ukhaman uksan jilanaka qamasi, Central Taca, Central Curihuate, Parihuaya, ukanaka ukham wal qamasi. Ukham jan wali jayankapxiw. Uksanxa, a ver, jilata, kunsa achuyapxi uksa tuqina, kunsa apsunipxi alxt'asiñataki. Ukham wali. Central Curihuate, verduras. Ya. Verduras, taqpach verdura. Ch'uxña achunak. Ch'uxña achunak. Y ukatxa mango, mandarina. Taqpach ukanakaw achu uksa tuqin. Central Tacanxa igual. Ukax alturt'ataxi ukan achuraki uksan. Central Parihuaya igualaraki achuyapxi ukanxa. Verduras, ch'uqi, tunqu, ukanaka achu uksan. Uksa apsunip. Central Lambate igual. Central Tres Ríos uksan ch'uqik achuyapta. Entonces, más que todo, Santa Rosa uksampinxa minería wali. Jilpach cooperativas. Ukax wal transportanirak, hermanos, ukat wal regalía uksat mantani. Uka minería taypinxa uka palanakapanit utjki. Utjaraki yanapt'asisipkiw. Ya. Ukat walipiniw mantani yanapt'asisipkiw, derrumbe wal utji. Pero icha, ojalá icha aka jallunakaxa apjtirjamaxarakiwa, Dios quiera, waliki uksan nanak sasipkaraktwa apjtxaniwa, icha walixaniwa sas. Entonces, directorio, entonces, uka federación, hermano Arturo Quispe, uka wal p'iqt'askarak los seis centrales, mayt'asipkarakta. Entonces, posiblemente aka phaxsi, aka 5, ukhanakatwa mantenimiento Sepcam tuqit mantarakin. Ojalá, Dios quiera, yanapt'apxitas nayra, na uk mayt'awayirista, entonces, aka Sepcam tuqit, ukampix mäk'ita aliviaspaw thakhinaka. Ukhamakiw, hermano Freddy, uksan thakhinuk tuqit jan walt'at utji ichha maranakan. Entonces, ukat ensanchamiento uka utjañapan. Y aka jaya marapinixiwa, aka mä, janipiniw aka Evo Morales ukha gobiernotsa, aka 2000-atpacha, uksax amtatäkxiti. Jichha marapiniw directorionakampi aka hermano alcalde, ¿no? Aka Irupana Bernardo Mamani Leiva, ukampi, aka alcalde de Palca, hermano Luna, y aka gobernación, hermano Santos, ukanakampi jichha marapiniw amtasisinipki, aka 28 millones proyectasipki. Ukax por lo menos hasta Cumbrekamas alcanzas. Jani purkani Tresikamas, Centralaxkamas, por lo menos. Pero jani ejecutaskit, pero proyectataxiw. Ukaxa, thakixa, jitatatani. Ensanchasini. Ensanchasini, ¿no ve? Uka primero aka 2009, 10 uka maranakanwa, Ventillkam lurasi. Pero asfaltopaxa, aka awayus waliskiw, hermano. Wali sillp'itakipiniw, sillp'asañ, ¿no ve? Kunjamatixa ut lurtan yast, cemento pobrew sasin yast. Pobre, warjatasin yast, yartaskarak, yartas, jani nanakatakjama, pero igual aguantaskarakiw anchit, niya 14 años aguanta. Pero ukhamaw, hermanos, janiw, ukatna, akan arst'asirutawayta, como Central Tres Ríos, uksaru atiendt'anipxita, entonces taqpach aka departamento de La Paz ukas yatipxarakpan, ukhama nanaka qamasipta uksa tuqitxa, aka Federación Lambate uksa más que todo, ukhama thakhinakat jan walt'atäp hermanonaka, ¿no? Ukna hermano Fred parlt'awayäkaratuna. No, llakisiñjamaw kullakanan, sino, sí, kunatixa, thakixa mä integración jayukaw, ¿no? Mä comunidad, mä comunidad, mä estanciar, mä estanciaru purnuqtarakix chiqa. Akham thakinakaxa yasta, jan sumpachäkixa, khitinakati markachiripki, jupanakaw t'aqhisipxi kullakanan. Y sabe qué, hermano Freddy, también y al hermano, es de preocupar cuando pedimos a nuestras autoridades municipales también, departamentales, y luego acudimos a nuestras autoridades nacionales. Cuando existe este tipo de pedidos, siempre creo que el superior inmediato ve de quién es la responsabilidad, ¿no? Y te pueden mandar, ah, no, esa vía corresponde al municipio y tiene que hacerlo la alcaldía. Y la alcaldía, ¿qué dice? Ah, no, esa es una vía que conforma y une dos municipios, la gobernación. No, esa es una vía internacional, el gobierno. Y al final termina en nada. Eso es lo que sucede con nuestras autoridades. Y creo que como dirigentes también, representantes de alguno de los municipios que tenemos, creo que tenemos que tener idea de dónde a dónde es nuestro municipio y bajo aquello llevar el informe correspondiente a nuestras autoridades y hacer conocer quién ahí tiene la responsabilidad, incluso del mantenimiento, porque ninguna carretera es eterna. En la época de lluvias tenemos todas las vías en La Paz, en El Alto, en nuestras provincias, todas tienen problemas. Yo no he visto alguna carretera hasta el momento que esté al 100% aguantando más de 10 años. No. ¿Por qué? Porque el material que han utilizado las empresas correspondientes no son, pues, las que deberían poner a una carretera incluso internacional. Y ahí es donde fallan las autoridades municipales y también las autoridades originarias. Y lo digo, ¿por qué? Porque deberían ser quien deberían realizar la fiscalización y pedir a un técnico o incluso entre ellos mismos tener a un técnico para que realicen, pues, el control correspondiente, la auditoría, si vale el término, pero lamentablemente no lo hacemos. Incluso las autoridades originarias pensamos que ya está haciendo el gobierno, ya está haciendo el municipio, ah, bueno, lo está haciendo, está avanzando, pero no estás viendo con qué material y cómo lo viene realizando, que debería ser un trabajo también que deberíamos hacer también como ciudadanos, hermano Freddy, ¿o no? Jay ukapi, uka, yast markachirjam uñjaña. Jay ukatakiwa autoridades originarias, claro, ukharakixa, ¿no? Sí. Autoridades originarias, jupanakaw sumpach amuyt'apxañapa uksa tuqit. Jichhaxa, jupanakaxa alcaldía, ¿no? Alcaldenakaru sapxañapa, ya, taka takianiaskikit. Alcalde kawkiru yasta ukaxa wakich, jay ukar waykatiri sararañaparakixa, ¿no? Exacto. Jay ukhamat utji thakixani, mä markachirixa, yasta sistanakaxa, gobernación taypiru chiqak sarañapakitix, jan ukatakix autoridades originarias panakas utjiw. Jay ukhamawa jilata Seferino, kunatixa llakiwa thakinakax akhama ñiq'i, jay ukhama uñjasiraki, kunati may lluqixtix sistan derrumbe, jay ukaxa yasta thaksa chhaqarakiw. Askinjama jach'aptayapxaspa askiw, kunati uka yungas junt'u markaruxa thakinakaxa, mä autokixay manchixa, ¿no? Yasta kawkhanti curva utkixa, jay ukakam jit'asin, makiptasipkarakix. Llakiwa jilata Seferino. Exactamente. Walik ukhampiniskiw. Entonces, uka anchitasa aclart'awaña, icha gestionanpinwa, mayampis aclart'awaya, aka alcalde, y pä alcalde y gobernación, y proyectasipki. Entonces, ojalá, Dios quiera, phuqhasispa, janiraw qalltapkiti, pero programataw. 28 millones. Ya. Y alcaldianakaxa contraparte churaskarak, Palca y Irupana. Irupanat, ¿no? Ukanakaw ichhax proyectasip ukna hermana Nancy saskayätxa, inas cumbrikam alcanchin, janiw jay avanzkanit. Claro. Presupuestopaw juk'aki. Sí. ¿No ve? Entonces, uksarux mä presupuestasiñapawa, por lo menos Tres Ríokam puriñatakixa, o Lambatkamasa, mä 150 millones. Ukhanakampi purispa. O más todavía. Sí. Icha akax, a ver, ukaxa jitatañapaki, ¿no ve? Ensanchado, ensanchado kiñapa. Ukaxa ya está, ripiataxani, laq'akiskani. Laq'akiskani ukax. Vueltat proyectañ. Ukhamaw jila, entonces, ukaw aka marnakanxa, jaya marnaka ukham sufrita, entonces, ojalá sas mayamp ripit'awa, ¿no ve? Walipinispaw agradecet'irist uka ukham phuqhasin ukax nas aka Central Tres Ríojamaxa, uka mayta phuqhasiñapa. Ukaw jila, ukatxa jilata. Ukat jilata, entonces, ukxarurakiwa, aka qharüru, Primera de Mayo, sas amt'asirakini, taqi aka Bolivia pachana, entonces, ukxaruna arunt'awarakirista, taqpacha, uksas, uka Central Tres Ríos, pues, uka taqpacha Central Mineros, kimsa centrala utji, ukanakaru, wali asku uruk past'apa, aka Primero de Mayo, uka trabajadoranakan urup purinkipanxa, ¿no? Entonces, ukanakan wakt'ayasipkarakiwa, anchhita Bolsa Negra, ukan campeonato apasisipki, casi manpacha, entonces, ichhururakiw acto phuqhasiskarakpacha, Primero de Mayo, entonces, acto Bolsa Negran apasiskarakpacha, ukhamaraki presidente Galo Prado, walikpini apxart'askarakim sas arunt'awarakirista, ¿no? Ukhamaraki Tres Ríonsa, anchhita qharüru anat'apxarakini mä cooperativa 24, y mä interno, ¿no? Ukarusa arunt'awarakirista, ¿no? Entonces, Central Santa Rosa, uksarusna arunt'awaraki, a cabeza de Félix Ortiz y Virginia Caso, ukanakaw p'iqincht'askarak Central Santa Rosa ukanxa, entonces, mä feriaraki apasinsi. Apasipkaraki, jach'a qhatu, Central Santa Rosa, Comunidad Santa Rosa uksan, entonces, ukasa askikirak apaspan aka viernes, ukhaw apasirakini, qharür jurpüru apasirakini aka Comunidad Santa Rosa uksar invit'apxarakitu, entonces, ukanakarusa walikiraki, uka feriasa nayraqatar apt'apxarakpan sas, ukarux apoyt'asinkarakiwa, aka Irupana municipio, Bernardo Mamani Leiva, y consejo, uka Arturo Quispe, uka Federación Lambate, ukaraki yanapt'asipkarakta, ukampiraki uka feria apasirakina viernes, uka Comunidad Santa Rosa, ukarus arunt'ataraki taqpach comunarionakarusa, ¿no? Ukhamaraki secretario general, warmi, chacha, uka opinión apnaqt'atarak, ukanakarus arunt'awarakirista. Uy, ukakiwa jila, entonces naxa ukampixa arunt'awaysma, walpin jallallt'awaysma, ¿no? Entonces, ukxar últimoru arunt'asiwarakirista wawanakxar, ¿no? Entonces, wawanakxar, entonces, César Apaza, entonces, Rosmilda Apaza, ukhamaraki, yernoxa Weimar Callisaya, Eulalia, ukanakarus arunt'awarakirista, ¿no? Kullakanakxar ukarus Dionisia, Vicky, ¿no? Ukarus arunt'awarakirista, como aski urukipan, aski tardekipan, ¿no? Hermana Nancy. Ahí está también el saludo correspondiente también para los hijos del hermano que también nos deben estar viendo y escuchando. Un abrazo cordial también para ellos, hermano Freddy. Waliki jilata Seferino, ya está sarant'awayxat, kunatixa, ya está jumaxa arumanti sarxat, jan ukax jichhayp'u mantawayxarakchit. Arumirjawa sarantxaraki, uksa arumantxaraki, entonces, akana, como kuna gestionanakas utji, ukampi past'ataskarak, lunesatpach akan nanakas sarnaqt'askarakta, kunanakas estaña, sarnaqt'añakjama dirigenten, ukata sarnaqt'ataskaraki, ¿no? Hermano. Walik, jikisiñkamapan. Jani chhaqatat jutakïtaw. Walikpin, ¿ya? Walikpin. Walik, jay ukhamata jilata Seferino Apaza, jupampi aruskipt'awaraktan, khaysa provincia Sud Yungas, municipio de Irupana.